Mwĩĩ wa mũtetheesya wa ndakĩtalĩ na ũla nĩ mũndũ mũka wa myaka 28 nĩwĩthĩiwe kyoonĩ sivitalĩnĩ ũmwe kũya kauntinĩ ya Embu ĩvindanĩ yĩla eĩthokete kũkwata maũthũimo ma kĩlĩko. Mũndũ mũka ũũ ethũkũmaa sivitalĩ wa Kiritiri Level 4 na ũla wĩ kauntinĩ ya Embu nthĩnĩ wa kĩlĩo mbunge kya Mbeere South, na ewetwa ta ũtũmĩie ndawa kũvĩta kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Mwĩĩ wake ũtwaiwe nthĩnĩ wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Embu Level 4, na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Lina Mũsangi. Mũtetheesya ũũ wa ndakĩtalĩ na ũla kũvikĩĩa kĩkw'ũ kyake ũnathũkũmaa sivitalĩnĩ wa Level 4 wa Kiritiri nĩwawetwa ta eĩ na mathĩna ma mũtwaano wake, na vala ũneethĩĩtwe oothi kũkwata maũtao wenda counseling kuma kwĩ ndakĩtalĩ ũmwe wa kĩlĩko sivitalĩnĩ ũmwe wa Kĩmbene mũsyĩnĩ wa Embu. Nurse ũũ na ũla eĩ na myaka 28 ona vamwe na mũtwaano wake kwĩthĩwa wĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna, ewetwa ta eĩ na thĩna wa kũolwa nĩ mũongo na vala ũkũtũmĩa ndawa sya kũmina kĩalĩ syĩ na vinya mwingĩ, na ila kwĩanana na kansela ũũ wake ũkũweta ta wĩthĩwa nurse ũũ anatũmĩie ndawa ii kwa kĩwango kingĩ ũndũ vataĩle ũvĩa ya ĩtheka kana nurse ũũ ta wĩthĩwa eeyumisye thayũ. Na vala mwĩĩ wake wĩthĩiwe kyoonĩ kya sivitalĩ ũũ na ũtee wake ve ndawa ii ila ũkwĩsilĩlwa ta eĩ anetonya kwa kĩwango kĩ ĩũlũ. The deceased is my client. Amekuja mara mbili. She didn't commit suicide, as people are saying in the town. She has been having a problem which I can't disclose as a counselor. She has been abusing a drug, a medical drug. It was an analgesic that was very strong. So she got addicted to it because she had been having a back problem. Ũũ wĩũka ĩtina wa nurse ũũ kũtambũka sivitalĩnĩ ũũ kĩthito kya kwona kansela ũũ, na vala ũneethĩie ate sivitalĩnĩ ũũ, ĩndĩ ĩtina wa ndatĩka mbũthũ kansela ũũ asyokethya na kũkomana na livoti ĩĩ ya kyeva. She called me at around 2:40 and I told her to give me some time. When I arrived at 3:20, she was lying in the toilet. We discovered some of the drugs she had injected herself, and contrary to that she committed suicide, she didn't. It is true she had a bit of marital issues which we were dealing with. Kansela ũũ nĩwaumie wĩto kwĩ matakĩtalĩ mavikĩe kũtaa awau kumana na mathĩna ala matonya kwĩthĩwa ĩtina wa ũtũmĩa ndawa imwe mũno na kwa kĩwango kingĩ, ũndũ ũmwe na kũmanza atai kana counselors kavindanĩ kala mĩtwaano yalika mathĩna. As people say, she didn't look for help. She did look for help. This was a third time. What I would say is let us sensitize the young couples to deal with their issues in a more amicable manner. Let us not leave wives that are suffering. Let relatives come in and help out. Even the pastors, let them come in and bring couples together, because the soul wouldn't have been lost if maybe the family and significant others really supported her. It is a great loss. She's a young girl with a young family, and I would tell all the girls out there and the men, you don't have to die at the altar of the family. And let the medics also sensitize the public about some of these very addictive drugs, the painkillers, the strong painkillers, which I know nobody knows about around. Mũgomatĩ nĩ mwene kĩvĩla wa Chamber of Commerce ũvongenĩ wa Embu, na vala ũkũlilye ndongoi sya makanisa ivikĩĩae kũmataa mũika na mũno ala me katĩ wa mĩtwaano. Hiyo kwa sababu nimeona ni couple ndogo. Ni ngumu sana siku hizi kuona watu wanaoana. Kwa hivyo watu wakishaenda pamoja, wale tumewasurround, let us help them so that we grow the family unit. So unfortunately, we've lost that one soul, and it's a very expensive soul to the community. Kama alikuwa anafanya kazi pale kwa hospitali, wale watu wote alikuwa anahudumia ni hasara kwa hao. Kwa serikali ni hasara kwetu. Pia kwa familia yao ni hasara. So as the leader of the business community in Embu, mimi ningependa kusema wale weko na wanaona kama wanakuwa na mambo ya kinyumbani ama mambo mazito mazito, kindly look for somebody who you can talk to. Mwĩĩ wa mũtũtia nũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Embu Level 5, na vala maovisaa ma volisi mambĩĩsye ũkunĩkĩli mbeange no kenda kũthia na umo wa kĩkw'ũ kĩĩ. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.